Latsho elogwitsho, mbukeli, masibulise kwindawo ngendawo, kumakhaya ngamakhaya apho nikhoyo. Ngalo Mvulo ke siza kuwe imisili phezulu emva kaloku kwempumelelo yeqela leli lombhoxo kwindebe yehlabathi. Ngamayeyeye ke ngapha nangapha, kodwa ke seyisilile xesha lokuba wonke ubani abuyele enkomeni. Nathi kaloku apha ekhaya jikelele sesibuyile, nakubeni nje ingqele ibiqhaqhazelisa amazinyo, kodwa sizikhabe phaa ezo ngubo, saqonda into yobana asikwazi kaloku into yokubana singabhexeshi mbukeli. Ndim lo ke ukholosa kalubisi uMadlongothi. Siyanamkela, sithi khululani ezobhatyi ninyenyise umbhinqo. Ndihamba naye uNadia. Molo, Nadia. Molo, ntombi. Unjani? Ndiyaphila, ntombi, akho nto ngaphandle kwengqele nje. Hayi, kodwa ke ndiziva ndishushu emveni kokuba Ne? ndinyathele apha ekhaya. Amen. Yebethuna, umlungu uthe hoga ibambe apho ngemibhiyozo, uzokubhiyeza emoyeni ngokuphakela ababukeli bethu konke okusematheni, ukuquka impumelelo yamaBhokobhoko, udliwanondlebe malunga neUNISA nolwe-NFP nokunye ke okuninzi. Elam igama nguNadia Dambuza, kodwa kwangoku masijonge ezihamba phambili. Bangaphezu kwama-717 lamawaka abafundi bematriki ekulindeleke ukuba bachophele iimviwo zabo zokugqibela namhlanje. Baba, ziveze, ngifune sakho isandla. Listen, this is Kenan Nyat and of course your anointed superstar. Listen, namhlanje ngise SABC ekhaya jikelele. Listen, always Monday to Friday, entertainment, sports and everything you want. Listen, keep on tuning in. I love you and may God bless. Bangaphezu kwama-717 lamawaka abafundi bematriki ekulindeleke ukuba bachophele iimviwo zabo zokugqibela namhlanje. Ethetha noonondaba malunga nemeko yokulungela iimviwo phezolo, umphathiswa wezemfundo esiseko uAngie Motshekga uthe la manani ayizonkcukacha manani nje, kodwa aqulathe iminqweno, amaphupho neenzame ezingayekiyo zabo bonke abafundi bebanga le-12. Uthe liye lehla kancinci ke inani labafundi xa kuthelekiswa amanani alo nyaka no-2022. Kanti ke abafundi besikolo samabanga aphakamileyo iMomedi yaseBloemfontein baqinisekisile ukuba baza kuphumelela kwiimviwo zebanga lemetriki. Ngokufanayo ke nezikolo ezithe chithi saka kweli phondo nakwinkampu yokubaxhobisela iimviwo ezisemnyango nekwabakhuselayo ukuba bangaphazamiseki kumalungiselelo wabo. Iimviwo zemetriki ziza kuqala ngomso ngephepha lokuqala lesilungu. Abafundi besikolo samabanga aphakamileyo eMiyemedi baqinisekile ukuba baza kugqwesa kulo nyaka. Bali-114 bavalelwe kule nkampu iiveki ezintandathu ukuze bangaphazamiseki kumalungiselelo eemviwo zokuphela konyaka. The youth of today, we monetize likes and all those social media things. So when we are here, we only study. There's no cell phones allowed here. I believe that everything that I do, the effort I put in my schoolwork is going to help me someday. Esi sikolo sithe gqolo ukuphumelela emagqabini kwiminyaka emibini edluleyo, kwaye nakulo nyaka bajonge ukuzuza umyinge wekhulu, u-100% kula marhanuka. We bring them here to come and focus, and we use a differentiated approach where we treat every learner as an individual according to the strengths, according to the weaknesses. Ngaphandle nje kocimicimi noqhankqalazo lweenkonzo ezingundoqo, izikolo zeli phondo zikulungele ukuqalisa iimviwo. Every year we have what we call a last push, where we give support to our learners, to our schools. These kind of camps are in all the districts, all the schools are having camps to make sure that our learners perform. Umfundi uvuna abekulimile, kodwa lisekho ixesha lokuxokomezelela ulwazi olusileleyo kuzo matshantliziyo akokwethu. Lusakhangela impendulo usapho lomfundi kaGrade 12 uMalatswa Gasarho nobomi bakhe banqamka phambi kwexesha nyakenye kulandela iindaba zokurhaxwa kwakhe eThekwini. Eli tyendyana lalingumfundi kwisikolo iWar School Birchley eKempton Park. Usapho alukholelwa ukuba warhaxwa unyana walo ominyaka eli-17. Kuphele unyaka onesiqingatha wabhengezwa njengongasekhoyo uMalatswa Gasarho. Ngokwengxelo wasweleka eThekwini kwitumente yesikolo yebhola yombhoxo. Kungayimposiso ukuba ngenene unyana wolusapho obenekamva eliqaqambileyo akasekho. We are in the dark. We need help. We need those who can help us to take this matter forward to help us. We don't know what had really happened. In my inner side, I'm dying. I'm not well at all. Nakubeni usapho luthi lityetyuma icandelo lesipolisa ngesisithwakumbe, kodwa isipolisa sithi sithe gqolo ukunxibelelana nosapho logama uphando lusaqhuba. Investigations into the drowning of two Gauteng schoolboys in Durban in March of 2022 are well underway, and the families have been kept abreast with regard to the developments on the matter. Isebe lezemfundo lithi alinakuphosazwi kulo mba kuba uphambi kwenkundla yamatyala. The department received summons from parents, and as such, we are engaged in a litigation process regarding these two cases, which are pending before court. Ngokwengxelo lomfundi warhaxwa iqubha kulwandle Indian Ocean ngoMatshi nyakenye, nomnye umfundi awayenaye kwabikwa ukuba warhaxwa, kodwa usapho luthi zange lwayifumana ingxelo yoqhaqho mzimba ukuqinisekisa ukuba ngenene warhaxwa. Kusenjalo, abalandeli bamaBhokobhoko abadele ingqele nemvula benjenjeya ukuthontelana bephuma kwibala iStade de France emva kokubona iqela labo lisenza imbali. Yes, sikwenzile lo kumele sikwenze. Sishayile iNew Zealand. Hoko, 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 hoko. Look how positive we was with this tour. We came with for 2023 and we're going to take back the Webb Ellis Cup. South Africa, we've got it again. Absolutely amazing. We enjoyed every second. Just thank you to France for hosting the World Cup. What a match. I think the whole team pulled it off. Collective effort. Rassie Erasmus, I mean, everyone was doubting the 7-1 split and he got it. Ukanti abahlali baseMpuma Koloni nekulikhaya lokakapteni wamaBhokobhoko uSiya Kolisi bakholelwa ukuba le mpumelelo yamaBhokobhoko iza kukhuthaza abadlali bombhoxo abahlala ezilokishini ukuba nabo ngenye imini baya kuze bamele uMzantsi Afrika babe yinxalenye yeqela lamaBhokobhoko. UKolisi wenze imbali kumdlalo wayizolo ngokuba ngukapteni wokuqala wamaBhokobhoko ukuphumelela itumente yendebe yehlabathi izihlandlo zilandelelana. Ilokishi yaseZwide, ikhaya likakapteni wamaBhokobhoko uSiya Kolisi, kulapho khona iphupha lakhe lokudlala umbhoxo liqale khona, kodwa ngoku sengumdlali kwizinga eliphezulu kwaye wenze nembali. Imibhiyozo oko iqhuba jikelele kulo masipala umbaxa emva kwempumelelo yamaBhokobhoko. The Springbok can win this war. Le mpumelelo uluntu lukholelwa iza kuba lihlumelo kubadlali abasebatsha basezilokishini abafana noSiya. Lo mdlalo wombhoxo, abantu abaninzi becinga ngabantu ngumbhoxo wabantu abamhlophe. Namhlanje usiye usibonisa ukubana lo mbhoxo abantu bethu nabo bangabakhona baphumelele kuwo. Chulumancile kakhulu singumzontsundu, ithetha lukhulu loo nto leyo. I-back to back, yilegacy leyo kaSiya Kolisi, sivele kakhulu and for umntu omnyama inikeze hope. Iqela wayelidlalela i-African Bombers ikholelwa ukuphinda kwaKolisi ukuphakamisa le ndebe ityeli lesibini kubonisa okokuqala bingeyompazamo. USiya ngokuphakamisa laa ndebe izolo wenzela lula umzali nophi na ekuqeqesheni umntana, kuba usisibonele esihle ukuthi kwindawo kule miqhuqhwa yaseZwide. Kunako uphuma umntu onothi akhokhele isizwe. Kwenziwe isimemelelo kutyalo kumbhoxo wasezilokishini ukuphuhlisa abadlali abasebatsha ukugcina imbali kaKolisi. Siya Kolisi yiproduct yam, usuka kum, and baninzi abasuka kwi-black land, black officials ekusuppose uba ngoba ngabantu abagqamayo phaa kwi-Eastern Province. Amathemba aphezulu kubahlali balo masipala umbaxa ukuba iNelson Mandela Bay nayo iza kuba yinxalenye yedolophu xa kujikelezwa ngamabhokobhoko ebonisa ngale ndebe. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqina, ndizeGqeberha. Bukele, siphinde sikwamkele kwakhona usabukele inkqubo yakho ithandayo ekhaya jikelele. Umphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqirha Blade Nzimande uyifake phantsi kweliso lolawulo idyunivesithi yakweli iUNISA emva kokubhangiswa kweqoqo lolawulo lwale dyunivesithi. Ingaba oko kuthetha ukuthini kwiinkqubo zokufunda nezokufundisa? Ingaba singalindela ukuphazamiseka kokufunda kule dyunivesithi evame ngokuba neengxaki ezininzi? Ngoku ke siqhagamshelana emnxebeni nomongameli webhunga lilawula labafundi uNkosinathi Mabilane. Nkosinathi, masibulise sikwamkele enkqubeni. No, thank you very much for having us. Good morning to the viewers at home. Thank you for joining us. Nkosinathi, ungakho sichazele ukuba nihlomla nithini nina njengabafundi ngesi sigqibo sokufakwa phantsi kweso lolawulo kwale dyunivesithi? No, we are extremely disappointed in the actions of the minister to put the university under administration. Given also his timing, which is bad, because we're at a period where many of our students are currently writing their examinations. And you'd understand that once you hear the word administration as a student, it will really even affect your coping mechanisms and how you study, and even add even more pressure as you're going into the exams because of the uncertainty that administration brings to the institution and what it will also mean for students within the institutions. But also, we were of the view that the university was on the right track and was doing well in terms of global rankings and so forth. The university is ranked amongst the top 500 companies, which was recently published in the annual top 500 publication, which recently named us the best 500 companies in the world. We are ranked number 7 in the country. So it means that the project of academics and research and learning is still intact within the university. But also, we know that the University Council, which I am a part of as the SRC president, has really been on a good trajectory in terms of implementing one of the things that many of the things that the assessor had flagged within the report. One of those was the filling in of vacancies. We know that the University Council has taken it to itself to say, no, we are going to fill in the vacancies that were there within the university executives and so forth. So we're extremely disappointed in the actions of the minister. We feel that the university is actually on a good trajectory. The university is doing well, but also when you look at our financial stability and financial standing as a university, we are actually quite well off in terms of the reserves, with the capacity of about 15 billion in reserves. So we don't think that this council should be dissolved because, as I said, I'm a part of this council, and we know that the council has been implementing one of the key turnaround strategies we know within the university to ensure that the university delivers the academic project. Ngoku bekuthathwa esi sigqibo, iingxoxo inaba nina benikhona nina kwaku bekuthathwa esi sigqibo? The decision of no, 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 we're not. It is with the minister's prerogative. But of course, the university had known about this and the minister's intentions, and we had interdicted the minister. In fact, the minister was interdicted twice on this matter of administration, and even this current one, the minister was in contempt of court in terms of gazetting the issue of administration. So we were not consulted in terms of the bigger scheme of things. This lies within the Department of Higher Education, and it is the minister's prerogative in which he decides on whether to put the university under administration or not. But also historically, Mongapega, We don't have a good track record of administrations. When you look at universities that have been placed under other administration, you'll know that those universities have never really found their footing ever since again. So we think the University of South Africa is a big university for it to be just placed under administration again, just like that, when there are other mechanisms which you can use in terms of to resolve conflicts and so forth. But also look at the books of the university and look at the work which this council has done within the past few years, and then you'll see that this university does not deserve to be placed under administration. Abafundi bona sizabachaphazela njani esi sigqibo sikamphathiswa? Excuse me, can you please repeat that? Abafundi beyunivesithi bona sizabachaphazela njani esi sigqibo? No, it's bad. It's bad in a sense ukuthi there's a lot of uncertainty now within the university. There's a lot of uncertainty from the parents, because asazi ukuthi what does it mean when a university is under administration. UNISA students don't know what it means for their qualifications and so forth. But also, we've got graduates. We produce the highest number of graduates in the country every year. And we don't know what that will mean to graduates in terms of job seeking and so forth, and them adding value into society. So it is a bit stressful up for our students. That's what I'm saying to you. Even the decision, its timing was very bad because abafundi are now busy with exams, and then they have to deal with the pressure and the stress of having their institution placed under administration, which will also now probably affect their qualifications and so forth. So it is bad for the students, it is bad for university staff, it is bad for society at large that the biggest university in the Southern Hemisphere is placed by under administration, which we think is a bit irrational from the minister. Nkosinathi, iUNISA sekulixeshana noko kudala ijongana neengxaki. Ingaba yintoni kanye kanye le ingahambi kakuhle? My sister, one of the biggest problems we've faced even within media itself is that they rely on rumors and on untested allegations which do not exist but seek to harm the university's image and so forth. As an SRC, we know that there are issues affecting students there and there, and we are not naive to those realities that are there. Issues of NSFAS have always been there, but when you look at the NSFAS, there is a competency of a government and NSFAS itself as a company, which is having problems currently. Ingxaki, when you look at the financial standing of the university, like I said, it is doing well financially as a university. So many of the things that have been said in the media are untrue and unfounded allegations, which are used to tarnish the university's reputation and name, and we don't know where they come from. So we even urge many of the people in the media to read the assessor report, and you will also concur with us and also with the University Council that there's a lot of inconsistencies within that report that still need to be tested in court. So many of the allegations that have been made against the university are sometimes unfounded and untrue. But of course, we also urge the university management that they must work very closely with the SRC so that we are able to communicate with our students better, but we're also able to assist students better in terms of moving forward. Because what we had in the past was that management is very far from the students, and they must be able to bridge that gap, especially with this era of wanting to be placed under administration, is that we must be able to bridge the gap between students and management, and that will help in terms of communication and service delivery of students. Nina ke njengebhunga labafundi nisamkele esi sigqibo? No, we don't agree. We don't agree with the decision. We think it's a bit irrational. We think that if you're going to look at the key components of the university, they are still functional. This includes your council, your institutional forum. Those are still functional entities within the university that you can't rely on to say that you must place a university at the administration. And also, like I said, the latest rankings placed us at number 7, which out of 26 universities in South Africa. We are in the top 500 best companies in the world. We are also doing well globally. Our research output, when you look at it, our enrollment, and when we also look at our graduations currently, so we're actually doing well, so it is not justified that the university must be placed under administration. When you look at all of those things that I've just mentioned, that also when you also look at the university reserves that are also at a healthy balance. So we think it is a bit unjustified from the minister to place the university under investigation. Ikhona mhlambi into enizawuthi niyenze ngesi sigqibo? The matter is currently in the courts. We are expecting a judgment today to interdict, which will be the third interdict, by the way, to interdict the minister's decision. So as we speak now, the matter is in the courts. I-SABC nawo amaphepha asenkundleni naqulethe umyalelo othi uNzimande gqibe makarhoxise isigqibo sakhe sokufaka le dyunivesithi phantsi kweliso lolawulo. Nina nihlomla nithini ke ngoku nanjengoko kubonakala ingathi uminister ubetha ngoyaba esi sigqibo senkundla? Nkosinathi, masibulele ngexesha lakho ngale ntsasa. Masibulele kuNkosinathi Mabilane. Lowo ke, mbukeli, ibinguNkosinathi nongumongameli webhunga lilawula abafundi kwidyunivesithi yeli lizwe iUNISA. Besithetha naye kwiqonga lethu leZoom sijonga umba wokufakwa kweqoqo lolawulo kwesi sikolo phantsi kweliso lolawulo. Okwangoku masithi tsi evenkileni, siyabuya, ungacofela qhosha. Mawethu, siziqukumbela ngolo hlobo ezemidlalo. Loo nto ingathi izinto zaseNgilana zihambi kakuhle, shem. Heyi, zizojika izinto. Thula mntanam, thula mntanam. Hayi shem, next year mabazame kunyaka ozayo. Ewe, hayi, kulo themba nyaka hayi shem, libulali. azihambanga kakuhle. Ibhola yombhoxo, uqakamba, isoka, hayi, azihambi kakuhle into zase-England. Usathetha ke ngokuhamba kakuhle kwezinto okanye ngongahambi kakuhle ezinye izinto, uyawuqonda ukhumbule kaloku wena nathi nawe mbukeli into yokubana ipolitiki yaseMzantsi Afrika yohlukile kwamanye amazwe. Sizawuncokola kaloku nelungu leqela phaa kwi-NFP elizilwelayo phaa kwiphondo laKwaZulu Natal, umnumzana Kenan Mdletshe. Qiniseka mbukeli into yokubana awuyi kwandawo, sisathi qhwi phaa evenkileni. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Inkqubo ndaba eqaqambisa ulwimi lwemveli uSABC Lihaye. Kanti ke ipolitiki yaseMzantsi Afrika yohlukile kweyamanye amazwe. Ukuba ke unomnqweno wokuyiqonda, kubalulekile ukuba wazi kakuhle abavoti abazinze emaphandleni, yaye ke kuxhaphakile ukuba xa kukho unyulo eMzantsi Afrika abo bavotayo kubukhulu becala ibe ngabantu abasuka emaphandleni. Oko ke kubeke amaqela amancinci njengowona nokuwola iivoti ezininzi. Namhlanje ke sinxibelelana neqela i-NFP nelizilwelwayo phaa kwiphondo laKwaZulu Natal. Kweli qela ke simeme yena uKenan Mdletshe. Mnumzana uMdletshe, masikubulise, sibambe ngazibini ngexesha lakho ngayo le ntseni. Andibulise kwena msasazi nakubaphulaphula emakhaya. Enkosi kakhulu. Kuyapholeka into yokubana umbutho i-NFP ijongene nemiceli-mngeni eminintsi kubunkokheli, nanjengoko kaloku kukho amabango ohlukileyo obunkokheli. Nina ningathi mhlawumbe nicwangcise kanjani ukuzisa uzinzo? Sikubonga kakhulu ithuba, msazi. Sisho ukuthi kuliqiniso ukuthi njengeqembu National Freedom Party sinazo inselelo zangaphakathi njengoba usuchazile. Kepha esikwenzayo noma esikwenzile kusukela nje ecishe enyangeni eziyisithupha ezedlule ukuthi sibe nemihlangano yangaphakathi la sixoxisana khona nalabo abangaboni ngeso elifanayo nathi ukuthi yini kahle kahle le eyenza ukuthi singaboni ngokufana, nokuthi iziphi izinto ey'dala ukuthi kube khona lokhu ukungezwani. Ngakho-ke sinethemba lokuthi ngendlela lolu daba esilisingethe ngayo nakanjani sizokwazi ukuthi kuthi qambe kuphela inyanga kaNovember sibe sesikwazile ukuthi sivumelane, ngoba kuncane kakhulu okwenza ukuthi sihlukane nalaba ababona ngeso elithe ukuhluka kunathi. Ngakho-ke siyaqinisekisa kubabukeli emakhaya ukuthi noma kanjani i-National Freedom Party izokwazi ukuthi idlule kulezi nkinga, ngoba sengishilo ukuthi sesiba nemihlangano njalo ngesonto lapho sihlangana khona sixoxe, sibukisane ukuthi yini okufanele siyenze njengamanje ukuqinisekisa ukuthi siyayilungiselela ukuze sikwazi ukungenela ukhetho ngonyaka ozayo. Ukhona ke nomngeni eniye nahlangabezana naye kwiziko le-IEC. Ingaba sele oko kuthe kwasenjululwa okanye ningaqinisekisa kanjani ukuba oko akuzochaphazela inkqubo zenu zovoto? Okokuqala msakazi esesikwenzile ukuthi sibe nemhlangano nenhlangano yengamele ukhetho u-IEC. Nengicabanga ukuthi kusilekelele kakhulu lokho ngoba kusenze sakwazi ukuthi yini leyo IEC oyifunayo. Ngakho njengeqembu elaziyo ukuthi inhlangano yakwa-IEC inemithetho okufanele ilandelwe amaqembu ezombusazwe, nathi siphoqelekile ukuthi sicomplye nemithetho yakwa-IEC. Ngakho sizoqinisekisa okokuqala ukuthi udaba lobuholi siyalungisa ngaphambi kokuthi kufike isikhathi somnqamulajuqu okuwuMarch ngonyaka ozayo osunikezwe u-IEC. Kodwa ngaphezu kwakho lokho sizoqinisekisa futhi ukuthi siyacomplya no-section 12, okuwukuthi sizothumela kwinhlangano yakwa-IEC izitatimende zezimali zokuthi ngabe imali esasinikezwe ngonyaka mali ka-IEC ka-2021 2022 siyisebenzise kanjani, ngoba yenye yama-challenges esinayo leyo ukuthi asikwazanga njengeqembu ukucomply no-section 12, okuwukuthi sichazele u-IEC ukuthi ngabe imali yabakhokhi bentela baseNingizimu Afrika esayinikezwa inhlangano yengamele ukhetho siyenzeni. Ngakho njengeqembu sesiqashe inkampani entsha yabacwaningi mabhuku, okuyi-auditing firm, ezoqinisekisa ukuthi konke kufanele kuthunyelwe kwa-IEC kwenzeka ngendlela, ngoba sisho ukuthi njengeqembu sifuna ukwenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi siyacomplya nemiyalelo yakwa-IEC. Kuhle kakhulu ukuva into yokubana lo mba niwuchophele ezithendeni, kuba kaloku phakathi komba oye wareyizwa yiyo i-IEC kukuba uzawunqumamisa i-funding enithe nayinikezwa kuba kaloku you failed to comply. Kodwa kuhle ukuva into yokubana loo nto nizayichophela ezithendeni. Ukubuyela kwi-issue yobukhokeli, kuba kuye kwaba nesikhalazo sisuka kulo eli ziko lisitsho into yokubana ubukhokheli akwaziwa ncam uba kuqhubeka ntoni ngenxa yale mibango. Ingaba mhlawumbi ngoobani okanye iinkokheli esingatsho into yokubana zifanelekile kuyo i-NFP? Kuzokhumbuleka msakazi ukuthi ngomhla ka-6 kuSeptember 2021 kwi-National Freedom Party yaba nomshophi wokuthi kushone umengameli wayo, umama uZanele kaMagwaza Msibi. Lokhu kwabe sekwenza ukuthi kube khona ungaboni ngasolinye kubaholi, kuqhamuke abantu abathi cha, kufanele kube yithina esiholayo, kube yithina esivala ikhala evulekile. Ngakho-ke sithathe isinqumo njengeqembu ukuthi ngoDisemba walonyaka sibambe i-conference yokukhetha, nesicabanga ukuthi lokho kuzokwenza ukuthi kwa-IEC sithumele ubuholi okuyikhona khona obuzobe bukhethwe amalunga e-National Freedom Party. Lolu daba silusebenza ngendlela yokuthi sifuna ukuqinisekisa ukuthi amalunga e-NFP ayameleleka ngobuningi bawo, ngoba sifuna ibranch nebranch ithumele amalunga amabili azoba ingxenye yale conference. Ngakho silindele ukuthi ngoDisemba kube khona i-conference ye-NFP ezobe ihanjelwe ama-delegate okungenani angaphezu kwa-2000, ngoba sifuna ukuqinisekisa ukuthi akukho ibranch okanye ilunga elizosala ngaphandle, kuyothi uma siqeda i-conference bese ligijima liye enkantolo lizothi thina asibanga ingxenye ye-conference ekubeni kwakumele sibe participate. Ngakho-ke we are working hard ukuqinisekisa ukuthi uqambe kuphela uNovember lo osuqalayo sesikwazile ukuthi siqinisekise ukuthi onke ama-branches okufanele abe ingxenye ye-conference azoba ingxenye. Soqinisekisa ukuthi onke ama-provinces okufanele aparticipate kwi-conference azoparticipate, ngoba i-NFP msakazi sikhule ngale ndlela yokuthi silindele ukuthi kube khona ama-branches aqhamuka e-Northern Cape, ngoba kuwonke ama-province owu-9 aseNingizimu Afrika isifundazwe sase-Northern Cape kuphela la ebesingamelelekile njengeqembu, kepha kulokhu sesinawo ama-branches kuleya province. Ngakho sizoqinisekisa ukuthi onke ama-delegate aqhamuka ema-province ahlukahlukene azoparticipate kwi-conference ezoba ngoDisemba. Ungavumelana nami xa ndisithi iqela le-NFP libalasele kakhulu kwiphondo laKwaZulu Natal? Ingaba oko nikulungiselela njani ukuze nifikelele nakumanye amaphondo, kuba kuyaqiniseka into yokubana phezolo niye nandwendwele iphondo laseMpuma Koloni apho benikhona phaa eRoman Catholic Church? Ingaba mhlawumbe njengoko nindwendwele lamaphondo, how is the reception? Kusijabulisa kakhulu umsakazi ukuthi lapho esihambela khona siyathola ukwesekwa okukhulu, samukeleka ngendlela engakaze ibonakale. Ngicabanga ukuthi isifundazwe sase-Eastern Cape okanye iMpuma Koloni esinye sey'fundazwe esizoqinisekisa ukuthi siyajwayela ukuya khona, ngoba usuchazile ukuthi besiye khona ngempela sonto, sizobuyela kuleya province ngoba sifuna ukuqinisekisa ukuthi okungenani i-province yase-Eastern Cape uyakwazi ukuthi sithole kuyona okungenani isihlalo esisodwa esishayamthetho sesifundazwe. Ngakho sizosebenza kanzima, ngoba esikutholayo uma sihambela iy'ndawo ey'hlukahlukene, ikakhulukazi ey'ndaweni ey'fana ne-Eastern Cape, ey'ndaweni zasemakhaya, sithola ukuthi iningi labantu ba-fed up ngeqembu nenhlangano ebusayo njengamanje, ngakho bafuna i-alternative. Ngakho njenge-National Freedom Party sifuna ukubanikeza i-alternative. Ngenhlanhla msakazi, umengameli wethu wayenobudlelwano obuhle nobuholi bomdabu. Esifundazweni sase-Eastern Cape, endaweni efana nakoQonce, lapho sasinabantu ababengamalunga ethu futhi sinamakhosi esasimasihambele kulezi ndawo afika samukele. Ngiyakhumbula nje umunyaka sake sahlala ekomkhulu lenkosi, sahlala khona isonto lonke ngoba inkosi yayifuna ukukhombisa ukuthi iyasamukela futhi yasiphatha kahle. Ngicabanga ukuthi lobo budlelwano esinabo nobuholi bomdabu esifundazweni sase-Eastern Cape yikhona okuzokwenza ukuthi kube lula ukuthi sisebenze kuleya ndawo, nanokuthi-ke iy'nselelo ey'bhekene nabantu base-Eastern Cape ziyafana ney'nselelo ey'bhekene nabantu baKwaZulu Natal, ngoba lezi zifundazwe zizifundazwe nabantu abaningi abahlala ey'ndaweni zasemakhaya. Ngakho-ke siyaqonda usizi nokuhlupheka komuntu omnyama ohlala endaweni zasemakhaya. Kungakho sithi sizoqinisekisa ukuthi esifundazweni esifana neMpuma Koloni sizohlala khona, siqinisekise ukuthi siyasebenza, siyakhuluma nabantu, siyaxoxisana nabantu ukuze siqinisekise ukuthi leya ndawo iyashintsha emva kokhetho lwangonyaka ozayo, ngoba akwazi ukuthi emaprovinsini onke awu-9 kube khona isifundazwe esifana ne-Eastern Cape la abantu bakhona besaphila khona ngokuhlupheka, othola khona ukuthi uhulumeni wesifundazwe uyahluleka ukwakha nje amabhriji okuqinisekisa ukuthi abantu bayakwazi ukuthi bawelele ngaphesheya mayizulu, lapho othola khona ukuthi iningi ley'kole lisasebenzisa ama-pit toilets. Akufanele ngabe siyayamukela leyo nto, umsakazi, njengabavoti eNingizimu Afrika. Sike sahambela kwenye iklinikhi khona laphana endaweni yase-Eastern Cape, umsakazi, lapho esathola khona ukuthi uma ungazi ukuthi iklinikhi ungayitshela ukuthi indawo nje ehlala iy'nkomo, ngoba safica iy'nkomo zigcwele ngaphakathi, kufile ucingo, akukhona security. Uyabona ukuthi isimo sempilo yabantu base-Eastern Cape siyadinga ukuthi siprioritize ngenxa yokuthi iningi labo basaphila ngaphansi kobubha obumangalisa. Ngakho sizoqinisekisa-ke njengeqembu ukuthi leya ndawo siyayiprioritize ngoba siyamukeleka kahle khona, futhi abantu bakhona bayaqinisekisa ukuthi uma sibalalela bazoqinisekisa nathi ukuthi basivotele ngonyaka. Ngakho-ke sifuna ukuqinisekisa, msakazi, ukuthi konke ama-provinces sifaka amandla, ngoba sifuna ukubona i-National Freedom Party ikhula, ingagcini ngokukhula nje kuphela KwaZulu Natal, kepha nasendaweni ey'hlukahlukene emaprovinsini onke awu-9, ikakhulukazi ey'ndaweni zasemakhaya. Mnumzana uMdleko, ungavumelana nami xa ndisitsho into yokubana lo mbutho singatsho into yokubana kudala usehla usonyuka ubila usoma, indlela ibingalulanga, kuba kuyaphawuleka into yokubana nango-2016 zange nikwazi ukuthatha inxaxheba kwi-local governance vote. Kwaye ke ungathi mhlawumbe eli qela lenu, nakubeni nje ninemingeni eminintsi enidlule kuyo, ingaba nizibona niphi? Umsakazi, kuliqiniso ukuthi njengeqembu sibe ney'nselelo okanye sihlangabezane nemingeni eminingi kuze kufike la esikhona, ngoba ngicabanga ukuthi kungokuqala emlandweni waseNingizimu Afrika so-1994 ukuthi kube khona iqembu lezombusazwe elingakwazi ukungenela ukhetho ngenxa yokuthi alikwazanga ukuhlangana nemibandela yakwa-IEC ngo-2016, ngoba usuchazile. But ngicabanga ukuthi kungokuqala futhi ukuthi kube neqembu lezombusazwe elishonelwa by a sitting president, njengoba kwenzeka kwi-National Freedom Party ngo-2021. Kepha siyafuna ukusho, umsakazi, ukuthi ngesikhathi singalingeneli ukhetho ngo-2016, sakwazi ukuthi silingenele endaweni eyodwa eseNquthu KwaZulu Natal, sathola isithi eyodwa. Kusho ukuthi thina njenge-NFP siye okhethweni lohulumeni basekhaya ngo-2021 sinekhansela elilodwa, kepha namhlanje sinamakhansela awu-56. Namhlanje siphethe umkhandlu waseDumbe, siphethe umkhandlu wakwaNongoma, sino-deputy mayor emkhandlwini waseThekwini, sino-deputy mayor emkhandlwini waseMkhanyakude, sino-deputy mayor emkhandlwini wakwaMhlabuyalingana, sino-deputy mayor emkhandlwini waseMadlangeni. Kuyakhombisa-ke lokhu, umsakazi, ukuthi njengeqembu siyakwazi ukuthi sivuke siyithathe uma sekufike isikhathi sokuthi siye okhethweni. Kube ngokokuqala, msakazi, phekwazo wonke lama challenges esinawo ukuthi National Freedom Party ibe nekhansela esifundazweni sase-North West. Ngicabanga ukuthi lokho kuzinkomba zokuthi despite all these challenges siyakwazi ukuthi njengeqembu sisebenze, sikwazi ukuheha abavoti. Ngakho-ke njengeqembu sifuna ukuqinisekisa ukuthi sibuyela kuloya mgqigqo esasikubona ngo-2011 ngesikhathi sisungulwa, sifuna ukubuyela kuloya mgqigqo esasikubona ngo-2014 ngesikhathi singenela ukhetho kokuqala, lapho sathola khona iy'hlalo eziyisithupha kuzwelonke, sathola iy'hlalo eziyisithupha esifundazweni saKwaZulu Natal. Kepha njengamanje i-target yethu, umsakazi, ukuthi okungenani sithole iy'hlalo ezine kwi-National Assembly, bese sithola iy'hlalo ezine KwaZulu Natal, sithole isihlalo esisodwa e-North West, sithole isihlalo esisodwa e-Eastern Cape, ngoba lama provinces, umsakazi, esikholwa ukuthi kuwona siyakwazi ukuthi sisebenze, samukeleke kubavoti, futhi abavoti bakwazi ukuthi uma sibanikeza umyalezo bawamukele, bawuthathe, bese bayasivotela njengeqembu. Siyaqonda into yokubana kwiiveki ezimbini ezidlulileyo nithe nabamba inkomfa yephondo phaa kwiphondo laKwaZulu Natal eNewcastle. Siyaqonda into yobana kuye kwaba khona izikhalazo ezinintsi ezithe zaphuma. Ingaba mhlambe kwezo zikhalazo niye niyazi-addressa kusini na? Kuliqiniso ukuthi i-conference yaKwaZulu Natal ihlalile ngenyanga ephelile, la kube khona iy'khalazo ngoba usuchazile emsakazi. Sicabanga ukuthi kuyi-nature bepolitiki ukuthi ngaso sonke isikhathi kuma khona ama-conferences kube khona abazoba ney'khalazo lapha nalaphaya, kepha sifuna ukusho ukuthi iy'khalazo ey'ningi ezifikile kuthina sihleli siyayibheka njengamanje. Ngicabanga ukuthi esikhathini esingeside, cishe kulo leli sonto esiliqalayo noma ngesonto elizayo, sizomemezela ukuthi kwenzakalani, ngoba asifuni ukuthi sibe nama-conferences azodala ukuthi kube khona uqhekeko eqenjini. Sifuna i-conference ikwazi ukuthi i-unite amalungu e-NFP. Ngingasho nje ukuthi i-conference yaKwaZulu Natal isinikeze ama-challenges amaningi, ngoba sithole ama-complaints amaningi okufanele ukuthi si-acte njengobuholi, siqinisekise ukuthi labo abangajabulile we bring them on board, because njengeqembu lezombusazwe sidingana sonke. Ngakho-ke sizowenza iy'memezelo ey'fanelekile ukuthi ngabe conference yaKwaZulu Natal ihambe kanjani, ngoba sifuna ukuqinisekisa ukuthi akukho i-conference ezobanjwa inoma yiphi province ezodala ukuthi iqembu liqhekeke phakathi. Kunalokho sifuna after ama-conferences wonke umuntu oyilunga le-NFP abamukele ubuholi, ngoba sifuna ukuba nobuholi obuzokwazi ukusebenza endaweni ey'hlukahlukene, kungabikho ubuholi, kungabi ubuholi obuzothi makuhamba kwezinye indawo bungamukeleki. Ngakho sizokwenza isiqiniseko ukuthi after sesenze yonke i-postmortem, sathatha ama-reports, senza onke ama-analysis afanelekile, sabheka umthethosisekelo weqembu ukuthi uthini, then we are going to pronounce ukuthi ngabe isiphi isinyathelo esizosithatha going forward. But siyafuna ukuqinisekisa ukuthi i-National Freedom Party iyazakha, iyayibuyisa, iyayiqoqa, iyayibumba ngenhloso yokuthi i-participate kuma-elections ngonyaka ozayo, nangaphezu kwakho lokho ngenhloso yokuthi sikwazi ukuthi sibe nezwi elizokwazi ukuthi sikhulumele labo bantu abangenazwi, ngoba thina sikhonela ukuthi sibe umlomo namehlo alabo bantu abahlala endaweni zasemakhaya abanganakiwe uhulumeni, ngoba sekucacile njengamanje eNingizimu Afrika kunakwa kuzwakala kangcono izwi lomuntu ohlala ey'ndaweni ey'thile, kepha bese kuthi laba abahlala ey'ndaweni zasemakhaya kugcinwe ngabo. Thina i-priority yethu ukuqinisekisa ukuthi abantu basemakhaya yibona abazwakalayo uma bekhuluma kunabantu abahlala ey'ndaweni zasemadolobheni nasemalokishini amakhulu. Ngakho sizoqinisekisa ukuthi konke okwenziwe okwenzekayo kuhambisana nemigomo yeqembu ukuqinisekisa ukuthi i-National Freedom Party iyaphila. Ngakho-ke sizokwenza isimemezelo maduzane ngodaba lwe-conference yaKwaZulu Natal nama-conferences afana nesifundazwe sase-Gauteng naseMpumalanga nase-Eastern Cape. Silindele ukuthi kungakapheli isikhathi eside nakhona isifundazwe sakhona sibe nenkomfa yokukhetha ubuholi, ngoba sifuna ukuthi onke ama-provinces akwazi ukusebenza eholwa ubuholi obukhethwe ngokusemthethweni namalunga namathandi be-National Freedom Party. Asikwazi uyibalekela into yokubana ngenene uluntu loMzantsi Afrika lulahle ithemba kurhulumente ngenxa yemiba emininzi ebonakala into yokubana ayide isombululeke. It's like niyafika ebantwini nithembise into yokubana hayi, nizawulungisa oku, kude kube kanti akulungi. Ingaba ungatsho ungabuni ukuba uMzantsi Afrika athembe nina? Yintoni le enizawuyenza? Ngophi umohluko enizawuthi niwenze ezimpilweni zabantu, ingakumbi xa sijonge emakhaya? I-track record yethu, umsakazi, iyaveza ukuthi iqembu National Freedom Party lona kuphela elingafiki kubantu nezethembiso, kepha elifika nama-commitments. Ngesikhathi umengameli wethu ephethe njengomeya womkhandlu waseZululand, kuningi akwenza, ikakhulukazi odabeni lwamanzi, ngoba insalelo enkulu ebhekene nabantu abahlala endaweni zasemakhaya ungabikho kwamanzi endaweni abahlala kuzona. Uthola ukuthi kwezinye indawo uhulumeni uhluleka nawo ukufaka nje ama-jojo tanks okuqinisekisa ukuthi abantu bazoyizamela wona amanzi noma bakhongozele imvula uma izulu lina. Izinto lezi esobhekana nazo njengeqembu, ngoba thina siyakwazi ukuhlupheka komuntu ohlala endaweni zasemakhaya, ngoba uKaMagwaza Msibi wasungula i-NFP ewumama, ewusisi, ewunkosikazi oyihlala endaweni zasemakhaya, akakaze asuke emakhaya, ukhulele wazalelwa khona. Ngakho uyakuqonda ukuthi kusho ukuthini ukuba umfelokazi, kusho ukuthini ukuba intandane, kusho ukuthini ukuphila ngesibonelelo sikahulumeni. Sithi-ke thina asikwazi ukuthi sibe nemiphakathi ehluphekayo bese basiba nemiphakathi ecebe kakhulu. Sifuna ukuzama ukuvala igebe elikhona phakathi kwabantu basemakhaya, ngoba umuntu wasemakhaya unelungelo elifanayo nomuntu ohlala eButterworth nomuntu ohlala eMidrand. Kufanele labo bantu. Idingo zabo sibheke ngokufana, kodwa ngapheka kwakho lokho, msakazi, kufanele abantu basemakhaya baprioritize, ngoba so ngo-1994 kuncane kakhulu okwenziwe ukushintsha iy'mpilo zabantu abahlala emakhaya. Kepha ngaso sonke isikhathi uma kuyovota, ibona kokuqala abaphumayo babambe olayini, ngoba benethemba lokuthi kuzoshintsha iy'mpilo zabo. Ngakho njengeqembu, kumanye ku-manifesto yethu esizoba nayo cishe ngoDisemba, sizomemezela ukuthi yini ama-key priorities esizobe sikubeke eqhulwini, ikakhulukazi kodwa kudaba lwamanzi. Ngingakusho ngingahlonizi, umsakazi, ukuthi enye yama-priorities esiyibekele wona, ngoba siyazi ukuthi kusho ukuthini ukungabi namanzi kumuntu. Udaba lokungabikho kwemisebenzi, umsakazi, siyabona ukuthi indawo zasemakhaya, uhulumeni okhona njengamanje uhluleka nawo ukuthi ahehe osomabhizinisi abazokwazi ukuthi bayo-investa endaweni zasemakhaya. Kuney'ndawo zasemakhaya, umsakazi, othola ukuthi abantu bakhona bayakwazi ukufuya, kepha abanayo indlela yokuthi uma sengifuyileke izimvu zami Bazawuzenza njani? Injalo, bazawuthini nyhani emakhaya? Mnumzana, masibambe ngasibini ngexesha lakho, ixesha lutshaba. Enkosi kakhulu. Enkosi ke, msasazi, ngethuba. Enkosi kakhulu. Right, mbukeli we-Ekhaya Jikelele, lowo ke besithetha naye nguye uKenan Mdletshe weqela le-NFP. Sidlana indlebe naye ke ngeqela lakhe nanjengoko sichwechwela kunyulo lukwazwelonke. Uyatsho ke, mbukeli, into yoba uzawuqinisekisa into yokuba phakathi kwabantu basemakhaya bayawuthi aphucule iimpilo zabo. Masithi qhwi ke evenkileni nangokuba sizawungena siyiqwele siyiqongqothe iyure.